ndai sehken kami man bandu bebere kami, Malumur, tandana enda nehken kehamaten orang tua nandangi kam, gelah kam sehat-sehat, seh pagi persalinen, kerna anak si bas bertin, bebere kami, gelah banci jadi nari ku pudi, reh suksesna, reh sehatna kam, bage pe kami kerina, aminna pe la ndai banci reh orang tuandu i kuta nari, ula enda erban man ukurndu, tapi balah enda, gelah reh ulina kerina pedalan kegeluhenta, gelah banci tetap ersada kita. Kami me enda mewakili orang tua i bas tengah jabu enda, gelah kam pe sehat-sehat sekeluarga, sukses terus, Tuhan memberkati. Kam pe gelah tetap sehat duana anakku, terlebih kam pe ras persalinen pe sehat. Dibata si masu-masu, jumpa rejeki kita jenda nari ku pudi, seh sura-suranta janah si Sarip pe banci ka ia erdahin, enda me toto kami. Ula sangkut-sangkut ukur, sangkut ukur nangkutken kinituah bayaken man banta kerina. Kam langsung ngerana. Lah, ngerana kam. Baru lebih baca, baru lebih baca. Pertama-tama lebe, gue kataken kami bujur man Tuhan, i ja bas biasa ras perbahagiana, si masu-masu kita maka i ja bas pergenda, dan si macam kita pulung, lalu ja ras mejuah-juah, bage pe ngerana kami man kam kalak bebere kami, mama ras mami, i bas si enda, gue kataken kami bujur, enggo banci si laporken ras kami ban acara mereken mami selaku kita kalak Karo si erkiniteken man Tuhan. I jenda kami mama, mami, ertoto kami man Tuhan, mereken kesehatan man kami sekeluarga, baik mama ras mami, bage pe adik-adik kerina, seh sekolahna kerina, jumpa pencarin, ras pe pengharapan kami, i ja pagi bas masalah kari pertubuhan Pempelai, i bas keadaan sehat, bage pe ras beberendu mama, mami, e pe i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Kami mama, mami, adi bas pengataken kami, kurang dengan kinibenahen kami, kita kami dulu, barang kami enda, lalu harus kami erlajar, uga pe harusna kita erban ntah pe ngataken si bagenda rupana. Jadi, i bas kami, mama, mami, ajarindu kami. Ada sitik kata bahasa kemari, kami mau minta maaf. Sitik mana? Aku pe ngataken bujur man mama ras mami enggo iban kena sikap untuk acara mbusur-mbusuri. Ence toto kami pe, kam duana, mama, mami ras adek-adek, sehat-sehat, ence kal enda pe adek-adek sekolahna, seh sekolahna. Ence kami pe tetap dalam keadaan sehat-sehat, seh pagi wari ketubuhen kempu kena pe, tubuh ia i bas keadaan sehat mejuah-juah. Enda ngenca si kutambahi. Ya, enggo banci panganindu, enggo gai. Nah, dina, ya, dina, kai kurndu meriah, ape perlu dalih. Apai kam lebe meriah? Uai. Ai pan. Nah, jadi bagenda sebenarnya kutambahi, ntah gua jadi penikapken kami, mamandu ras mamindu, ai labo keharusen kami. Artina tentu bage kita pengasupen, ndai ula tama sangkut ukur. Ndai sada nari, ntah lit juga ndai bas ukurndu je ndai orang tua kami, kami nge sebagai mewakili. Siapa pun ngerana langsung mamakndu, kakak. Nah, kami sebagai orang tua i jenda nina artina, gelah ula ka kari bansa jadi sangkut-sangkut ukurndu. Artina kai kari, perlu kai ngata kam, baik bas situapana pe teleponndu saja kami. Ya, langsung pe kam ngerana ku kuta, ras i jenda cuman, ya, bage denga ngenca terdalan kami. Nah, enggo banci pangan itu ya, enggo minta toto. Ya, kena lebe maka sekali ban kami ka perpanganen kami, bage ia biasana. Ya. Kai pe tinggi lo dalih. Adina sementara lebe langsung saja ikanna ras adina lebe pangani. Adi kari nakanna lo dalih. Iya, terserah. Uai. Uai, daging nai sampai pe lo dalih. Uai, cuman ya bagi man biasalah, nen kondisi na durinya hari ini. Labo lit si deban kai pe banci pan bagen kira-kira, labo lit syarat-syaratna. Adina tama telu kali kuahna banci nge, cuman ena lebe. Tah. Kenapa beda Jepang ya? Bebas, apa itu meriah, terserah. Saya adina enggo kari agak duka, adi banci tambahin karena tambah bulan sada. Gelahna melala ena pakai. Itu dulu, jangan dicampur lah. Oh. Ena lebih dalih. Oh, kembenakan nai maka. Nah. Itu juga ena pe ban lo dalih. Harus mengkeripan kena. Iya, e pe banci, e pe labo dalih. Terserah. E pe labo dalih. Iya, bisa. Tapi ya terserah kamu lah. Ini kan ibaratnya udah semua bisa dimakan, nggak adanya pantang-pantang begini. Sudah kami. E pe banci la masalah. E terserah kena. Ena ibaratna la lit atur-atur kal, e meriah ukur. Uai. E, labo ia harus mesti peraturan, uga ukur meriah. Bar sada hari. Entah pulangan. Ngata kena ntah. Adi enggo kari kena perlu piring, rabat piringna, macam bulen kai mejek. Nomor dua na kai kurang anak enamna. Nah, tapi ena lebe ipan bage gelahna. Bakal kari ena la ipan la kapan. Lebih udah lama nggak dimakan, no? Iya, nanti kalau apa, bilang aja sama mami bisa. Aku terus terang aja, motong ayam nggak bisa. Apalagi ada di nama mami. Iya, emang kan aku ingin tahu sur. Kenapa tamati mami itu megang ayamnya, bersih isa. Orang padahal dulu diajari Karo dulunya nggak mau belajar, kan? Udah, kamu foto aja. Udah foto aja ini. Videonya udah foto aja.